долуш, вай вежаршна накъост. ЦӀеллиг цхьа хьан юкъа а гӀоьртина, цунах вайн проблема ца йина, цхьа хӀума ца дина. Ну, арахь Ӏаш ду шаьш, арахь дийша дахана ду шаьш, арахь заниматься деш ду шаьш, спортехь ду шаьш, кхечахь ду шаьш бохуш болчу наха шаьш лело дезачул сов барам сов боккхий, тӀаккха и тайпанаш чу кхийса буьйлабелча, иза тахана использовать дан гӀерташ йолу Западана, цара и бен раскручивать ца до. ТӀаккха цу тӀехь Дала мукъалахь вай массо а агӀор вай цунах нахаца царна болх беш, уьш дукха цӀа а кхехьа вай. ТӀаккха тахана иза и хилла йолу случай, цул хьалха ши-кхо де хьалха хилла случайш, юха Сургутехь хилла случай, и накъост а валавайтина, хӀорш а вай хьакхарор бу хӀинца Дала мукъалахь. 95-й номер хилча, иза и Москвахь хилча, мел раскручивать ма дой кхаьрга. Цундела Дала мукъалахь цу тӀехь вай болх бийр бу, иза цхьа шеко йоцуш шекдоккхур ду. Юха боху, нохчийн къоман дикачу агӀор йоккхуш йолу цӀе ду, цхьана кӀенташа шайн синош ваха а дохкуш ду, шен дегӀан меженаш ваха а йохкуш ду. Цхьа уьйр цхьа хӀумане яйъийта еш. Каро еза цӀа а ялийна, цхьа уьйр дӀахаийта деза. Цуьнан цхьа а мах бац, яха а яхана ду, цхьана тӀекхетта геройш хуьлуш, 15 стаг цхьана чу квартири чу дӀа а юьйш, Ӏаш йолу хӀумаш иза. Уьйр дӀахь болчарна, мичахь ву кӀант, стройкашкахь ву сан кӀант. Вай цӀахь санна стройкашкахь белхалой безаш меттиг яц, массо а меттехь хьабалийна строитель бу вай доху. Цара лучул ахча шайн цӀахь бош, кхин яа ма, проживание бесплатно а йолуш, болх бан лаьачун болх беш ю. Деша вай санна тахана поставленный высшее образование йолуш цхьа а меттиг яц деша лаьачун. Аса нехан санна доху вай уровень образования тахана. Лекхара уьш диканна болх бац. ГӀора елаш, специально арабевлла бу. Церан понимание хьекъал ца тоьуш хир ду, церан хьекъал метта даллалц хьабалийна, оха хаза некъа иштта санна дойтуш, хаза кешнаш санна дойтуш, хаза баьржаш санна дойтуш, хаза доху церан хаза болх бан Ӏама безаш. Вала и ца дичи, уьш мегар бац, тин тахана вай долчу муьлххачу доху пачхьалкхе нах баьхкинчу хенахь, ма цӀена ду, ма хаза ду, ма оьзда ду, ма гӀиллакх долуш адам ду шу, ша вевзаш болуш бу нах, ша хьошалгӀа кхойкхуш хуьлу бохуш, цӀе йоккхуш ду. ХӀокхара дӀа а боьлхий, цхьа беспредел йой, цига регионехь болчарна хьалха вай гӀо тӀе йойту. Юха и чу воьлча, сайн наной, дай доху, вара дай доху, тхан кӀант вига а вига подставить винера, цунна бехк бацара бохуш, чу боьхкина нах, цхьа массо а агӀор болх беш бу, ну, ужесточить бан беза боху хӀинца. И санна болу нах задержать беш, дӀа а балош, царна шайн бан безаш болу законца наказание яхь, къахьегийтахь, цхьа болу дас-нанас, значит, дола деш дац, значит, вайца дола деза. Самое главное, хьо поздравить, телефон чу винера, юха цкъа санкци чу вон. Вай цара хестош делахьара дара вуриг. Дала Ӏалаш вара хьо, вайн доьзалш бозо санкцеш юхабайтар дукха яра цара. ХӀинца юха вай цара билгалдала, вайн боху вакъа. Дала Делимханов вай, хӀокху цара санкцеш вай, юха вай хӀунда вайтар? И мел чӀогӀа деза ду, жоьжахати Ӏалеш ду шаьш бохуш, йолуш йолу боьха хӀумаш дуьхьал тлам бина аьлла, цара боху чекх ца далийтина аьлла, Делан дош а, иштта хьайн пачхьалкх лардеш, хьайн халкъ лардеш, хьо дӀахӀоьттина аьлла, и санкцеш юкъа вайтар, вайна цул гордость, счастье яц. Мать сила, мать сила, да. Ша дерриг вайн некъа хьан бехк ду. Поздравляем от души. Да, болчу вай вежаршна накъост. ЦӀеллиг цхьа хьан юкъа а гӀоьртина, цунах вайн проблема ца йина, цхьа хӀума ца дина. Ну, арахь Ӏаш ду шаьш, арахь дийша дахана ду шаьш, арахь заниматься деш ду шаьш, спортехь ду шаьш, кхечахь ду шаьш бохуш болчу наха шаьш лело дезачул сов барам сов боккхий, тӀаккха и тайпанаш чу кхийса буьйлабелча, иза тахана использовать дан гӀерташ йолу Западана, цара и бен раскручивать ца до. ТӀаккха цу тӀехь Дала мукъалахь вай массо а агӀор вай цунах нахаца царна болх беш, уьш дукха цӀа а кхехьа вай. ТӀаккха тахана иза и хилла йолу случай, цул хьалха ши-кхо де хьалха хилла случайш, юха Сургутехь хилла случай, и накъост а валавайтина, хӀорш а вай хьакхарор бу хӀинца Дала мукъалахь. 95-й номер хилча, иза и Москвахь хилча, мел раскручивать ма дой кхаьрга. Цундела Дала мукъалахь цу тӀехь вай болх бийр бу, иза цхьа шеко йоцуш шекдоккхур ду. Юха боху, нохчийн къоман дикачу агӀор йоккхуш йолу цӀе ду, цхьана кӀенташа шайн синош ваха а дохкуш ду, шен дегӀан меженаш ваха а йохкуш ду. Цхьа уьйр цхьа хӀумане яйъийта еш. Каро еза цӀа а ялийна, цхьа уьйр дӀахаийта деза. Цуьнан цхьа а мах бац, яха а яхана ду, цхьана тӀекхетта геройш хуьлуш, 15 стаг цхьана чу квартири чу дӀа а юьйш, Ӏаш йолу хӀумаш иза. Уьйр дӀахь болчарна, мичахь ву кӀант, стройкашкахь ву сан кӀант. Вай цӀахь санна стройкашкахь белхалой безаш меттиг яц, массо а меттехь хьабалийна строитель бу вай доху. Цара лучул ахча шайн цӀахь бош, кхин яа ма, проживание бесплатно а йолуш, болх бан лаьачун болх беш ю. Деша вай санна тахана поставленный высшее образование йолуш цхьа а меттиг яц деша лаьачун. Аса нехан санна доху вай уровень образования тахана. Лекхара уьш диканна болх бац. ГӀора елаш, специально арабевлла бу. Церан понимание хьекъал ца тоьуш хир ду, церан хьекъал метта даллалц хьабалийна, оха хаза некъа иштта санна дойтуш, хаза кешнаш санна дойтуш, хаза баьржаш санна дойтуш, хаза доху церан хаза болх бан Ӏама безаш. Вала и ца дичи, уьш мегар бац, тин тахана вай долчу муьлххачу До пачхьалкхе нах баьккхинчу хенахь, ма цӀена ду, ма хаза ду, ма оьзда ду, ма гӀиллакх долуш адам ду шу. Ша вевзаш болуш болу нах, ша хьошалгӀа кхойкхуш хуьлу бохуш, цӀе йоккхуш ду. ХӀокхара дӀа а боьлхий, цхьа беспредел йой, цига регионехь болчарна хьалха вай вон цӀе йойту. Юха чу воьлча, се нана вай дай догӀун, вара дай догӀун, хӀара кӀант вига-вига подставить винера, цунна бехк бацара бохуш, чу боьхкина нах цӀе, массо а вара болх беш бу, ну, ужесточить веза боху хӀинца. И санна болу нах задержать беш, дӀа а балош, царна шайна бан безаш болу законца наказание яхь, къахьегийтахь, цхьа болу дастан, значит, дола деш дац, значит, вайца дола дис. Самое главное, хьо поздравить, телефон чу винера, йо, цхьа санкци шу вон. Вай цара хестош делахьара дара, вунаг. Дала Ӏаш волу хьо, вайн везаш, босо санкци шу байта дукха яр цара. ХӀинца йо вай цара билгалдала, вайн боху вакъа. Ано, Делимханов вай, хӀотта цара санкцеш вай, йо, вай хӀунда вайтар? И мел чӀогӀа деза ду, жоьжахати дӀалеш ду шаьш бохуш, йолуш йолу боьха хӀумаш шайн дуьхьал план бина аьлла, цара боху чекх ца далийтина аьлла, Делан дош ойуш, хьайн пачхьалкх лардеш, хьайн халкъ лардеш, хьо дӀахӀоьттина аьлла, и санкцеш юкъа вайтар, вайн цул гордость, счастье яц. Ахмат сила. Ахмат сила, да. Ша дерриг вайн некъа хьан беркат ду. Поздравляем от души. Да, Ахь болчу вай вежаршна, накъосташна, цӀеллиг цхьа хьан юкъа а гӀоьртина, цунах вайн проблема ца йина, цхьа а ма ца дина. Ну, арахь Ӏаш ду шаьш, арахь дийша дахана ду шаьш, арахь заниматься деш ду шаьш, спортехь ду шаьш, кхечахь ду шаьш бохуш болчу наха шаьш лело дезачул сов барам сов боккхий, тӀаккха и тайпанаш чу кхийсабелча, иза тахана использовать дан гӀерташ йолу Западана, цара и бен раскручивать ца до. ТӀаккха цу тӀехь Дала мукъалахь вай, массо а агӀор вай, цунах нахаца царна болх беш, уьш дукха цӀа а кхехьа вай. ТӀаккха тахана иза и хилла йолу случай, цул хьалха ши-кхо де хьалха хилла случайш, юха Сургутехь хилла случай, и накъост а валавайтина, хӀорш а вай хьакхарор бу хӀинца Дала мукъалахь. 95-й номер хилча, иза и Москвахь хилча, мел раскручивать ма дой кхаьрга. Цундела Дала мукъалахь цу тӀехь вай болх бийр бу, иза цхьа ши-кхо йоцуш чекхдоккхур ду. Юха боху, нохчийн къоман дикачу агӀор йоккхуш йолу цӀе ду, цхьана кӀентан шайн синош ваӀа а дохкуш ду, шен дегӀан меженаш ваӀа а йохуш ду. Цхьа хӀу цхьа хӀумане яйта йиш яц. Каро еза цӀа а ялийна, ша хӀу дӀахаийта деза ду. Цуьнан цхьа а мах бац, яа ду, цхьана тӀекхетта геройш хуьлуш, 15 цхьана чу квартире чу дӀа а юьйш, Ӏаш йолу хӀумаш иза. ХӀу ю тӀехь болчарна, мичахь хьо ган, стройкашкахь ву сан. Вай цӀахь санна стройкашкахь белхалой безаш меттиг яц, массо а метте хьабалийна строитель бу вай доху. Цара лучул ахча шайн цӀахь болуш, кхин яа ма, проживание бесплатно а йолуш, болх бан лаьачун болх беш ю. Деша вай санна тахана поставленный высшее образование йолуш. Цхьа меттиг яц деша лаьачун. Аса нехан санна доху вай уровень образования тахана. Лекхара ю уьш диканна болх бац. ГӀора йолуш, специально арабар бу. Ци понимание хьекъал ца тоьуш хир ду, ци хьекъал метта даллалц хьабалийна, хаза некъа иштта санна дойтуш, хаза кешнаш санна дойтуш, хаза баьржаш санна дойтуш, хаза доху ци, хаза болх бан Ӏама безаш. Вала и ца дичи, уьш мегар бац, тахана вай долчу муьлххачу доху пачхьалкхе нах баьккхинчу хенахь, ма цӀена ду, ма хаза ду, ма оьзда ду, ма гӀиллакх долуш адам ду шу, ша вевзаш болуш болу нах, ша хьошалгӀа кхойкхуш хуьлу бохуш, цӀе йоккхуш ду. ХӀокхара дӀа а боьлхий, цхьа беспредел йой, цига регионехь болчарна хьалха вай вон цӀе йойту. Юха чу воьлча, се нана вай дай догӀун, вара дай догӀун, хӀара кӀант вига-вига подставить винера, цунна бехк бацара бохуш, чу боьхкина нах цӀе, массо а агӀор болх беш бу, ну, ужесточить веза боху хӀинца. И санна болу нах задержать беш, дӀа а балош, царна шайна бан безаш болу законца наказание яхь, къахьегийтахь, цхьа болу дастан, значит, дола деш дац, значит, вайца дола дис. Самое главное, хьо поздравить, телефон чу винера, йо, цхьа санкци шу вон.